ba job manai khe? Jodi maliya hwnkhe ba jekono kaisa kam khaiwi chanai hwnkhe, ri phalwi. Ani thinangni uansukma hwnkhe ang police officer wngna muchungo. Ani aim. Khapangni khaksa chaphikna achukwi chamilikha khna palomani bai sikna. Nini naithokmani bwskango manwikhe. Nwng to police officer wngnani muchungo. Hwnkhe tabuk nini physically fit wngnani bagwi nwng phung phung rogo nini mohai exercise rok khai tong. Ang morning walk khai phungo. Dati dati bachao. Morning. Jotono dibor kaham, uansukma kwrak tei uansuk salaimano. Ani mung Twima Debbarma, ang Government Degree College Khumulwng pori tongo, ani kami Khumulwng Rupchandra kami. Ang English honours ni pori tongo. Aim in life. Aim in life. Dancer. Dancer. Bo khe dance khe ma phunuksinai. Dance rok khe phunuksinai kisa. Without music, mwsai manglak da? Without music, music. Mangla. Dance rok tong, music rok tong. Sir, kisa music yang ready no khai tong. Kisa kisa khe short khe music rwdi do. Okay, okay. Hambai. Moswk mwsa rok kok rikhe ba chwng phano mwsai manai ble na. Mwsa to le na amon dance bo. So, okay, thank you. Next. Jotono no dibor kaham, tai phai manjak thani naroi motom songmabo, tai ani sak salai rokno bo dibor kaham. Ani mung wngkha Swmai Debbarma, ani kami Gabordi Bahamoni, ani college ni mung wngkha Government Degree College Khumulwng, ang oro English honours nai poriwi tongo. Ni aim in life? Ani aim in life wngkha ang tabuk kaham khe poriwi thangwi ang government job khainani bwskango. Government job? Bomo hai job khainani muchung? Ang tabuk four class khe pori tongo, je kunu any government job. Four class ni khalai nono? Amo phano choliyo, sir. Four class phano choliyo? Good, good, good. Ni job mansinai ni. Okay. Then next. Jotono dibor kaham, ani mung Khumbai Debbarma, ani para hwnkhe Khumulwng, ang degree college, ang degree college first semester o pori tongo, philosophy honours nawi, ani thinangni uansukma hwnkhe ang police officer wngna muchungo, ani aim Ang tabuk dance tai, dance tai singer wngna muchungo. Acha, nwng to police officer wngna muchungo. Khoroksa nwng je borokno nugwi nwng police officer wngna muchungkha, ba haini nojoro tei tong? Tongo. Hingke chwng kisa bumung khnai mano. Singham. Gana o tongo na? Bung tam bini sai doma? Nwng to police officer wngnani muchungo. Hingke tabuk nini physically fit wngnani bagwi nwng phung phung rogo nini mohai exercise rok khai tong. Ang morning walk khai phungo. Dati dati bachao. Morning walk simi bai to wngya, physically fit wngnani bagwi nwng to a jaga tikinani nangnai. Boni bagwi kaham khe preparation nawi di tong. Acha, acha, one thing do. Police to officer tongo, kintu police officer wngnani bagwi tam khainani nang, ba tam wngnani nang? Chini borok rokno hamya ni naikolwi. No, no, no. Ang sama karon khe, nokni tabuk police to police no he deba. SI bo police officer no, TPS bo police officer no, nwng bo hai officer no muchung? IPS police officer. IPS. IPS. Okay, ulo ni question phai pinai. Next. Hambai, ang jotono khulumwi yapharo. Ang pori tongo Khumulwng Degree College o, ang para khe Gabordi para. Gabordi para. Hwnkhe nini aim in life nwng ulo tamo wngna muchung? Ani aim in life hwnkhe ang dancer wngna muchungo. Dancer. Very good, very good. Dancer. Tripura rajyo ni joto dancer kwrwngni, mane kwrwng sabo nini mote? Obo le saimanya sir. Joto dancer ar Bollywood rok le nwng sabo chapjak? Bollywood rok kwbangma tongo, but nwng kwmaya sir. Hwnkhe nwng sabo naisingwi mwsakha 300 jora? Na janjar? Na nwng choreographer wngwi mwsao? Obo ang no wansugwi ma mwsakha. Very good, very talented. Bo se se nini choreographer wngmano, dancer wngmano. Okay, thank you, thank you. Acha, do kisa music bo kisa mwsana nainai boni. Saichung saichung choreographer khe mano. Hambai. Dancer na, kaisa na? Call khai chakha hai dula. Thank you, next. Jotono dibor kaham, ani mung Shiyali Debbarma, ang Government Degree College o pori tongo, first semester o. Ani para wngkha Borkaka para. Aim in life sadi, tamo hobby rok sadi, hobbies rok. Ani life o government degree, ang ani life o government job khaina muchungo. Government job. Government job ta kwbangma tongo. Tamo bomo hai ekta, tamo government job khaina muchung, teachers de, na nini, tamo bo subject twi nai tong, pori tong? Education. Education. That means government job mane no teacher. Sir, ang je kono government job mankhe khainai. Government job mankhe khainai. Jodi maliya hwnkhe ba je kono kaisa kam khaiwi chanai hinkhe, ri phalwi. Mane business khainani tongo. Ar hobbies nwng tamo, tamo rok muchung, tamo rok khai, hobbies? Dance, singing, hai rok tongo. Good, good. Then nwng to singing jehetu option tongo, jehetu chwng kaisa gan rwchap nai tongo. Music sara do. Khapangni khaksa chapri khna achuki chamri khna palomani no basi khna. Nini naithokmani bwskango ang le tei mungsa suna kwrwi. Chini hamjakmani kothoma. Okay, okay, okay. Next. Jotono dibor kaham, ani mung wngkha Mantu Debbarma, ang tabuk Khumulwng Degree College first semester o pori tongo. Ani aim in life wngkha dancer. Dancer. Akong dance mwsana phaikha, dance mwsana phaikha na muchungma bo. Then okay, then next time o dance nai sin paisa. Hanchi bo sai tong dance no muchung nai man sinai thena bo paisa. Jotono no dibor kaham. Phai manjak nai narwai okra tei ani sak salai bono. Ani mung Suman Debbarma. Ani college hwnkhe Government Degree College Khumulwng. Ani aim in life hwnkhe professor. Professor. Very good. Tamo tamo subject twi pori tong? Political science. Political science. Professor. So, nini last exam ni nini political science ni mark percentage bwswk tong? 50. 50. First semester ni exam o 50. Na class 12 ni? Class 12. Oh, sorry. Tei nwng to professor tongna muchungkha, kintu professor ni bagwi tamo exam rwna nang? Tabuk college pai, BA pai hinkhe MA khaimani pore PhD exam rwmani. Tai tongkhna mungsa swk tamo exam rwna nang? Professor nang tongkhe. Saida man? Okay, okay. NET porikha. NET porikha mani. Erpore nwng college ni professor wng mankha. Assistant professor, then after that professor. So, okay, thank you, thank you. Thank you. Belai hambai nini aim kotor tongmani. Thank you, sir. Next. Jotono oro manjak phaimanai phainairokno chini sir song tei okora tei ani sakchalairokno dibor kaham yapharo. Ani mung Abel Debbarma, ang Khumulwng Government Degree College o first semester pori tongo. Para rok sai tongna sidi. Ani para hwnkhe Bidya Sodar para. Biyang abo? Eko yang Gabordi bai gana ta. Okay, okay. Aim in life sasidi ta? Ani aim in life ni sir ang businessman wngna muchungo. Businessman. Tamo tamo pori tong? Ang tabuk history nai pori tongo sir. History, history. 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 Mo hai business khaina muchung, wahan bepari rok de. Sir, ang wahan bepari khaina muchung ya, lachio. Mo hai business khaina muchung sir. Sir, ang fruit rok business khaina muchungo ta. Fruit. Mane thaichuk rok. Thaichuk rok, dragon fruit rok, lychee rok, kwbangma sir, je chajaknai jinis. Mane kai da khaina muchung, na buinaro pai da khaina muchung? Mane sir, ang kabo kainai hwnkhe kunu phuru ani phosol hamya hwnkhe ang buini oro bo naharwi nai khe phalnai da sir. Nini just perspective ta, uansukmani ta. Sir, ang. Bo fruits abo market o sobse value kwbang manwi tong. Nwng sai da man? Tripura rajyo o at least. Obolai sir ang saimaya, haiphano ani, Nini idea bai tamo tong? Sir, abo ang saimaya. Okay. Tabuk Tripura o ani mote khe dragon fruits no kaham value choli tongo. Nwng haje phalnai khe ba kisa aphuru tamo saimaya bo khe ba. Nwng to after graduation, then master degree, then after this business khainai. So, okay, thank you. Hambai sir. Next. Jotono dibor kaham, ani bai tei dara tei ani sakchalairokno tei saknobo. Ani mung hwnkhe Payal Debbarma, ani kami hwnkhe Bidhu Chandra Para. Ang Khumulwng Degree College, Khumulwng Government Degree College first semester o poriwi tongo. Nini aim in life sir, tei hobbies sir? Ang future o teacher wngna muchungo. Teacher. Tei hobby? Hobbies hwnkhe kami o gana gini ni chwrai rok poriwi maya, rang kwrwi poriwi maya rokno phwrwngnani muchungo. Okay, okay. Teacher na? Bom hai teacher na muchung? Kokborok teacher. Kokborok teacher. Porima khe? Porimani hwnkhe education. Education. Mamo khe Kokborok teacher. O kwrwi deputation o ma tusnai de ba? Deputation o ma tusnai bono. Okay, okay. Thank you. Hambai sir. Puila no dibor kaham. Ani sakchalai tei ani se okra chakra norok. Ani mung khe Bukra Debbarma tei ang Government Degree College Khumulwng first semester pori tongo, history honours no. Tei ani aim in life hwnkhe khoroksa ang music studio khulukna muchungo. Tei ani hobbies hwnkhe singing. Music studio. Sir. Tam tam khaya ro? Music studio o gan rok, mane songs create khaio. Songs create khaio. Tei tam tam khai, aswk no? Rwchapmung rok. Tamo chini Tripura ni da swkang. Okay, okay. Recording khaio na? Sir. Okay. Thik hai. Thank you, sir. Next. Joto volunteers no koinai, baki first year rok no floor o twlang thani dakti. Jotono dibor kaham, ani mung hwnkhe Santi Debbarma. Ani para hwnkhe Champaknagar, Haisangra para. Ang pori tongmani khe Government Degree College, first semester pori tongo. Ani hobbies hwnkhe, Aim in life tei hobbies. Ani aim in life hwnkhe ang government job khainai. Hobbies? Hobbies hwnkhe Mwsamung, ang bo nugwi tongkha ta simi no. Okay, then nwng government job. Kintu government job hwnphano kaisa chwng swnglaikha. Kaisa specific tongma nangnai nwng government job, omo hai job ni bagwi interested besi kwbang. Any? Sakadi. Any? Government job. Thik ase. Okay. Jotono dibor kaham tei khulumwi yapharo sir tei okra chakra rokno. Ani bumung Phaisnang Jamatia, ani para wngkha Killa Udaipur, ani college ni bumung wngkha Government Degree College Khumulwng, ang Kokborok honours nai pori tongo, tabuk first semester o. Hambai. Aim in life. Aim in life. Nwng ulo tamo wngna muchung? Dancer. Dancer. Acha, jono to kisa dance khe phunuk sini ni aim in life jehetu dancer. Option to thank you. Tei kaisa nini bo dancer nini favorite? Traditional dance. Mane bo dancer sabni mwsamung no naithokjakgo? Nwng je dancer wngnai hinwi sao, bomono nugwi, bo icon no nugwi nwng inspiration phaikha dance khainani bagwi. Tripura ni nayok nayok. Bwng tamo? Alexander Reang. Hambai. Mole ang sini dia sabjani.